Agenda lo ta hopi yen, nos tin tur e aspectonan di duna contenido na e forma nobo di traha den Reino. Nos tin hopi reunion cu ministernan, pero tambe cu institutonan manera TNO cu nos kier trece Aruba pa por bay crea un otro pilar economico pa nos pais. Nos tin encuentro tambe hopi interesante cu nos studiantenan, uno cu nos ta yama Idea pa Aruba, caminda cu nos ta invita studiantenan pa den un sesion di brainstorming pensa hunto cu nos ideanan nobo pa nos sigui inova Aruba y hiba Aruba den e siguiente plano di desaroyo nobo pa nos pais. Y nos ta mira cu aki tambe di parti di Hulanda tin un respet grandi pa e forma constructivo cu nos ta acerca cada bes di haci maximo uzo di e potencial cu nos isla chikito tin, di e capacidad di nos studiantenan, di e capacidad di nos isla y su vision pa un futuro den cual nos no ta wak unicamente e crecemento economico, pero con nos ta traduci crecemento economico den un bienestar general, mihor educacion pa nos yunan, mihor cuido pa nos grandinan, mihor cuido pa nos enfermonan, mihor oportunidadnan pa nos young professionalsnan tambe por capitalisa riba e oportunidadnan nobo cu un economia cu di tres pilar por ofrece. Un aspecto cu ta keda resalta aki na Hulanda ta cu e forma cu Aruba ta acerca Reino Hulandes a gana aprecio y admiracion den tur skina di e pais aki.